إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب ما قرآن الكريم سورة ملك آية سسيا. خدای تعالی دبي معنى دبي ولقد نفسها آية شو دقيق معنى خلق سبع سماوات طباقا. خلق سبع سماوات طباقا. خدای تعالی خلقیت آسمان کریه هفت طبق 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 خلق کریه ایجاد سر طباقا. او انا بیجا طباقا چیه؟ بله طباقا یعنی مطابقا بعضها فوق بعض، يعني مطابقة بعضها فوق بعض. مطابقة بعضها فوق بعض يعني مطابقة هذه مطابقة بعضها فوق بعض. مطابقة لا مطابقة. سيدة مطابقة سيدة فتحة ب. مطابقة بعضها خوشه خودش ورازي بعضها فوق بعض يعني جهنك جهن كارا وسط تام لها بالموقع قالباقي كل لا والله هذا شيء دلمن تمام دقيقة من طابق رجي مطابقة رجي يعني هذا طبق كله السيدة مطابق نابا مطابق فياج طبقية نجد مطابقة موافقة لنا يعني مش طبقية طبقية. قاط يعني قاط. خوشه خوشه معنى خوشه. بله. ام در باست من بعضها فوق بعض يعني هناك جوان سر هناك انا وصا طبق بطبقة. وهيك شخد من طابق النعلة من طابق النعلو نوصى من طابق النعلة باردو إذا غسفها طبقا على طبق وقتك أو طبق كبيرة سر طبق أو بدرو أعطيك ودنجة طابق النعلة يعني دا سلب طبق طبق دا, دا سلب يعني. وهذا وصف بالمصدر. خلقنا الأرض طباقا قلت يعني مطابقة يعني مصدري مصدري قلت يعني مصدر معنى اسم مفعوله لما قلت مطابقة إجا وصف كريه وصف بالمصدر دمك طباقا مصدر أري وصفة سبعانية أري بمعنى مطابقة ويا مطابقة إجا دفراني كذا يمنس بصفة سبعانية حالبوكي صفة سبعانية حالبنا سماوات چطوره که صفة سبعانية شو ما بفهم لك الوضع سيدة زايد شو بيجا اویا تدي دبي تشكي بما الصفات يعني يا اسم فاعل يا اسم مفعول يا صفة المشابهة يا يعني مشتق باني إيه؟ مصدر سيدة مصدر ما صفة مصدر ما صفة أنا فاعل اسم مفعول تبقى صفة صفة إيه هذه مصدر ما صفة أنجح بتأويله يا جي أم بيجي جبو مبالغة أو تأويل لك لما تأويل طبعا تمام تمام تأويل لك بكرة صفتي بكرة حالش بيش يا خو صفة سماواتيني حال سماواتيني شتر كصفة سبعينية يعني أب طباق وصفة سبعينين وصفة سماواتي حال سبعينين حال سماواتي واش خود گوتی ها خبرت هنا تبيكو اگر صفت بیا اگر مجرور بیا اما سبع سماوات طباقا سبع سماوات يعني او بكريا ابي السبعين نكريا ابي السماوات ها نوصا طبعا طبعا راسته ام درباست بنزولا او على ذات طباق ياجي اجا كلام ساعه مضاف هيك الذاتي يعني اب أبن سماوات هاني خوي حفت طبقا أو على طوبقت طباقا يا جيجا مفعول مطلق جبنا فعل كان مقدرة طوبقت طوبقت طباقا نفسها بل من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور من تفاوت يتفاوت شيء وقرئ من تفوت تفاوت تفوت يعني وصاجي قراءتي هي ومعنى البنائين واحد يعني هردو الصيغة هردو قالب وانجي معنا وانيك وكتشك قولهم تظاهروا من نسائهم وتظاهروا من نسائهم. Yani ji pîrekê xwe zîharê kirin zîhar. Ê tefawutun û tefawut. Fe'ele tefe'ele eynî mana. Fe'ele û tefa'ele yek e. Belê. Tefe'ele. Erê. We teahedtuhu we teahedtuhu. Ew jî eyna yanî tefe'ele û tefa'ele ne wisa ez zanim. Ne jî ne seyda. Teahedtu teahedtuhu. Eva di diya bi şedê ye. Diya şeda dinya bê se. Fe'ele û tefe'ele. Belê. Îja mana tefawut çi ye? Yanî ey min îxtilafin we îttirabîn. Tê de herangî bî îxtilafekî, newekhevbûnekî ya sarsintiyekî fîl xilqetî di çêkirinê de wela tenaqudîn tuna. Înnema hiye mustewiyetun musteqîmetun. Rast û durust e. Belê. Û heqîqetu tefawutî, heqîqeta tefawutê ev e edemu tenasubî, ji hev re ne minasib in. Ne li gorî hev in. A. Keenne ba'd şeyî yefûtu ba'den. Hinek ji hinkî wisa dimîne ji berê dimîne. Hinek Hinek wisa hev tam tam qapmiş nake, tam bi qasî hev nînin. Hinek ji hinka meztir in, biçûktir in, firetir in, dirêjtir in, qalintir in, wisa ne wek hev in yanî ne wek hev tî Wela yulaîmu. Ne uygunê wî ye, ne mulaîmê wî ye, belê ne munasib e jê re. We mînhu ji vî ye qewlu xelqun mutefawitun. A xelqê, xelqê ne wek hev e, cihê cihê ye. Xelqun yan xulqiyetekî mutefawitun ku jem mutefawit e cihê cihê yanî ne wek hev e. Ha we fî neqîdîhî îje di tersê vîyatê mutenasifun ku mutenasifun yanî nîsfê hev in eynî bi qasî hev in yanî ha. Belê. Fe în qult. Mutenasifê hevdû ne yanî uymîşê hevdû dibin, munasibê hevdû ne wê mana. Minê yanî ensafa ba'duhum ba'den min nefs. Îca mute yanî mutenasif in yanî însafê kirine di heqê hev de. Yanî uymîşê hev dibin. A uymîşê hev dibin. Belê. Fe in qulte keyfe mewqi'u hadel cumleti mimma qebleha. A min tefawutîn yanî di î'raba xwe de cumlê berî xwe re dibe çi? Qultu hiye. Hel tera cumle çi ye Seyda? Ez zonan. Tedî summa rcu'il beseri kerret. Ma tera fî xelqir rehmanî Seyda. Ma tera fî xelqir rehmanî min tefawut. Av ya cumle. Weke ew tîbaqen û viya weke ew in. Erê. Tamam. Îca dibe çi di î'raba xwe de? Qultu hiye sîfetun muşaye'etun li qewlî tîba'en. Ev sîfetekî muşaye'e. Yanî sîfetekî yaygin e. Na Seyda muşterek yanî eynî ye ha Seyda eynî ye. Weka tefsîrê ha weka etf û tefsîrê ye. Weka etf û tefsîrê cire xweş. Yanî wekî bê sîfetê ba'da sîfet e. Li qewlî tîbaqe. Eynî wê manayê zeyî Belê we esluha eslê wê ma tera fîhinne mîn tefawutîn tu nabînî di van asîmana da ji newekhevbûnekî ê fewudi'e mekane demîrî indî Ev yeke tiyê ciyê demîr. Fewudi'e mekane demîrî qewluhu xelqe rehmanî. Ha, gerek gote xelqehu, gotiye xelqe rehmanî. Ne wisa? Ma Belê tera Seyda fî gerek gote xelqîha. Ma tera fîha gerek got fîhî ya jî. Fîha ya fî xelqîha bigotana. Xeleqe ma tera fîha. Ha, yanî şûna xelqe rehmanî de ke zemîrekî bata. Yanî ev fî xelqî rehmanî kiriye dewsa hayê, kê dê xwe bigî. Çima jî te'zîmen lî xelqîhinne yanî ji xwe eger îsmê zahir di şûna demîrê de were îhtîmamen bihî ye. Ji bo îhtîmamê yanî önemdana wî wesfî a xulqiyeta rehman ji bo ku Yanî te'zîm. wexta ku gote xeleqa seba semawatin ma tera fî xelqîha di xelqa asîmana de Ji bo ku bêje fî xelqi rehmanî û fî xelqiha ku nisbeta vê xelqiyetê bi ba Xwedê ve be, dime ev ya xelqiyetekî pirî pir mezin e û pirî pir jî merhemet tê de heye ji mexlûqê re heye. Belê. Yanî ji bo tezî. Fî xelqi rehmanî demîrê me. Belê ji bo ne tezîmê. We tenbîhen ela sebebî selametihînne mine tefawutî ve Xweda dixwaze bile şiyarkirin li ser sebebê selametiya wan ku ji tefawutê herangî bî cihêtiyekî, îxtîlafekî, newekhevbûnekî. Çima tefawutê tune çimkî xelqê Rehman. A, belê. We ennehu xelqur Rehmanî. We ev ya xelqiyeta Rehman. Yek ji kî re divê, Kuro ev ya îşê kê ye? Tu zanî ev ya îşê Xweda ye? Ha, îşê Xweda be demekî tiştekî seqetî, yanişî, newekhevbûn, xorayî tişkî da tune. We ennehu. Ve ennehu bîba yubahiru kudretuhu. Ya na? Ve huve bibahiri Ha, kudretihi. tamam. Ve huve bibahiri kudretihi huvellezî yahluku. A ev ya yani bi kuvvet û iktidara Xuda bi bahiriyeta wî yani bi wisa ku parlamış dibe ezman parlaq e. Yani ev kuvvete Maharet, seyda maharet. mahluk mahluk Bahir yani maharet, yani. acib dike avu acayiba kudreta xu huvellezî halaka. Ez buna bahir dibe yani el galib el إذا باهر kamil. بمعنى أو كمهارة ماهر بون يعني نعم. نا عجائب. Na na bine bine. Ve ennehu bi bahiri kudret ey bi kudreti el galibil kamil ya. إيه، تام سيدا ديسا ماهر إيه، بمعنى ماهرة يعني باهر وماهر عيني. من ابيات بس صفت قدرت یا نه بس صفت خدا. اوی قدرت اوی که ماهره yani son derece غالب و کامله. Bahir. باهر tamam tamam. بله. Em der bastı min. هو الذي يخلق خدایا که خلقان diye aferan diye. Seyda dibi bahire dibi bahirin dibi göz alıcı parlak muhteşem. اريد ظلام من جواي شغل معنا بني دقرا طيبي جي دقرا مليون يعني ها. بله. Yani ام در باست من مثل ذلك بله وأنه هو الذي يخلق خدايك خلقنا مثل ذلك الخلق المتناسب خدايك وكي مثل ذلك الخلق المتناسب. مثل مثل لنا هرسه. آه وكي بي خلقيتا وكهف ومناسب جبرا ويملينا ويقولن أنجا خدا بي خلقنا يعني آه بله والخطاب فيما ترى للرسول أو لكل مخاطبين ما ترى تنابيني يا رسول تليبني ليش تنابيني ما بياخد ترى في خلق الرحمن من تفاوت ترى نعم. خطابا للرسول أو لكل صلى الله مخاطب عليه بله. وسلم. وقوله تعالى فارجع البصر متعلق به على معنى التسبيب يعني أوجه متعلق ما ترى شما متعلق يعني بعلة السببية يعني ليه بنرى التي يجي فرجع البصر أو الشعب تا وصاب بالسرطة جيري بفترة قرعت بيه و جردا كتية و بيه يعني بله أخبره بأنه لا تفاوت في خلقهن خدای متعلق ما ترى على معنى التسبيب السببية. اره يمقوش خد السبب اوه ما ترى تنابيني فرجع البصر جار kadın jî car kadın jî lê binêre. سيدا بله سيد. ها أخبره بأنه لا تفاوت في خلقهن خدای تعالى إخبار كذبي كد خلقية فان آسمان وأرضادا تفاوتك جهبونك نوكبونك تنه ثم قال فارجع البصر تكرار لمن تكرار لمن حتى يصح عندك ما أخبرت به بالمعاينة حتى كو صحيح ببا لباته أو تشتت بي إخبار كن لبر شعبا يعني اشتاش خود بيجم إجا تجي بتشعب سري خوشي ببيني كوفاي اتشتي كشترت بهم تب راست ودرسته ولا تبقى معك شبهة فيه وبرا بترى بالمعاينة حتى يسوع عندك ما أخبرت بما يسوع عندك بالمعاينة بتشعب وديتنا يجتمنا حقيقة سيكتتنا مش عين وسوى ولا تبقى معك شبهة فيه وبرا الشك والشبهة بترى النمين بحق أب خلقيتا أرض واسمان كش طرف خدا داية وبشكلك خارقة بشكلك مناسب بشكلك خشك مكمل وكهاب هاتية شكل هل ترى من فطور يعني كاتو دبيني تلا فطورك دبان آسمان دا تو فطورك دبيني فطور چیه؟ يعني من صدوع وشقوق ji şeq û qelşa şeqekî qelşekî wisa tiştekî çatlaqekî te dibînî. Ev ya fatur cem'u fatrin ve huve şeq. Şeq. Yuqalu fatarahu fenfatara. Min wî şeq kir ew jî şeq bû. Bele. Ve min fatara nabu el ba'ire. Mesela dirana wisa devê ناب البعير شيء. He? ناب البعير. Fatara nab el ba'iri. أريني دراني شرية دراني بعير شرية. Bira. Seyda fetara nabuye faale seyda. Nabil be'îrî diyor. Erê faale seyda nabuye. Yani min got qey divê diran devê devê şeq kiriye qelaştiye yani çermê wê Na qelaştiye. seyda devê seyda diranê devê nû çêdibe ya. Ha. Erê ew pediyê wê Tamam. qelşe û diranê wê dertê. Tamam. Yani diranê devê demekî ku hê nû derketiye ewa pediyê wê qelaştiye û derketiye. Xuş. Tamam. Belê se. Kema yuqalu şeqe ve bezele. Şeqe ji tê gotin fetara şeqe. Bezele şey. Lebê? Ve bezele. Ve bezele. Yani bezel jî ew jî mana şeqe. Ew jî mana şeqe. Tamam. ومعناه شق اللحم فطلع يعني أو يعني دراني و شق كريه Mana şeqe şeqe na fatara nabil be'îrî أري yani şeqe lehme û fexer. Ew manayı. أري أري يعني گوشت وسا شق كريه أو دركتيه طلع دركتيه Yani وأمره sadece be'îrî ne ey zaruka yüksek. بله بله و Goştu kalışını û dertike. بله وأمره بتكرير البصر فرجع البصر تكرار تكرار لمنره فيهن متصفحا ومتتبعا يعني فيهن البصر فيهن متصفحا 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 متتبعا يلتمس عيبا وخللا. Yani ne ku ama sıradan tu lebneri ha. Yani ku tu araştırmış ki vaka sahibe sahibe ve kontrol biki. Yani vaka biçave eleştiriye biçave kontrole ka keması ki te ez dibinim nabinim. Halike ne de teltemisu ku tu talab diki Yani pay. خدا دبيت بمنتي لمخلوق ما بنرى. نجار كي ده جرى هزار جرى جار في جاري بنرى كات ذي مخلوق دا عيبك دبينين هذا. Mele asima da asimana da çekirna asimana da ka şakaki ka آسمان aybek. نري الأرض نري الكد نري عيبك عيبك مخلوق خد اسمه عيب. Ama raciban asimana va sunam ne ku bal ardı va. آسمان بيت دري أنا بدعاوى خدي شكلي أنا غريبة خدي شكلي. بله ام در باست من ينقلب إليك ينقلب إليك البصر غاصيا بها أي إن رجعت البصر وكررت النظر اگر تو بفتريني شعبي خو وتكرار تكرار نيرتنا خو تو بدي بالبان آسيمانا با لم يرجع إليك بصرك بما التمسته من رؤية الخلل وإدراك العيب نافتله ببال تبا دیتنا ته بوی تشتی که طلب دکی جدیتنا شاطلاقکی قصورکی یا جد ادراک کرنا عیبکی نافتله بال تبا بل يرجع إليك بالخسوء والحصول بلكي شعبته أو بفتله بال تبا كوسا يعني پریشان بیه جهدا کتیه رعت بیه و والحصول ذليل بيه ذليل بيه حصول شيء أوي يعني ها. حتى خصو يعني بلا تشبيه كو دنيا مرن حيوان كي كبيرة دابجي ويدا تشد دور تشد وصا ذليل دبا أو دبا أجويرة تقوتنا يعني أوي شعبي تجي ج وي طلبة خو دور ببا أو تشتكو توليد قاري أو نبينا أو ذليل ببا جردة كبيرة أي بالبعد يا بني بالخصوص يعني بالبعد عن إصابة الملتمس ج يعني إصابة كرنا أو تشتكو تو طلب دكي أو الدور ببجي وي مقصودة بدست ناخة يعني ها كأنه يطرد عن ذلك طردا بالصغار والقمامة سانكي تي قوم مشكرن تي برداني بريودن اه ب بردانكي وي كوشم دكن وي حقير دكن وي ذليل دكن يعني اه وبالإعياء والكلال وبالرعتبون وبريشانتية چما لطول الإجالة والترديد دريج دريج كو اوي بگرو و هر ولا تيدا لي بگره جبونا كو كي ماسي كي تيدا بينا آج بركو نابينا الرعت ببا پریشان بحيرة والله ام مخلوق خدا آنجا خدا چه که ببي عظمته ببي مكملية كي ماسي كي چعب من نکاره ببینه بله. Yani خالق دبی ki evi مخلوق کمی چه کی evi آسمان مکمل و اون دبینه و نکارم تدا عیب داره کی ببینه عیب تدا ببینه اون شوا ون قرشی من درد کردن و مخلوق ارضی و مرزو حاله و پریشانیه و اینا. Hûn min nas nakin û taet û îbadetê min. Belê yanî dibê dibê ev ewkirina mexlûq xa mexlûq dîlalet li ser mezinatiya mexlûq dîlalet li ser mezinatiya xaliq dike yanî ha. Fe in qulte keyfe yenqelibu el beseru xasien hesîren bi rec'ihî kerreteyni isneyn. Du cara hema awa lê binê re wifetile çawa çav re'd dibe û ji hev de dikeve perîşan dibe bi du cara. Yanî eger tu pirsî qultu ez ê bêjim mane tesniyetî et-tekrîru bi kisretî. Yanî du car du car ne ku mana wî du carê tenê ha. Yanî di vê de re tesniye gotiye ema mana tekrar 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 li pey hev çi qat tu dixwazî mana wî ew e. Ke qewlî ke lebeyke ve se'deyk ê lebeyk lebeyk tesniye ye se'deyk mesela ez di emrê te re amade me ez di emrê te re amade me qey du caran li pey heta bi heta heta bi heta ez ji emrê te re amade me. A di vir de tesniye meqsûd ji tesniyê ne lefzê yanî mana tesniyetiyê ducarîtiyê belkî mana tekrara li pey hev li pey hev e. Turîdu îcabatin kesîreten ba'duha fî esrî ba'din. Yanî tu cewabê pir dixwazî bidî li pey hev li pey hev tu çiqa dixwazî binêre. Car li pey carê a yek yekî re vê ya car li pey carê car li pey carê binêre tu kêmasîkî di asîmana de nabî. Ve qewluhum, qewlê ereba jî fîl meselî duh durrîn. Yanî ku tesnî ji bo teksîrê mîsal jî a vî gotina ereb. Belê. Duh durrîn Sa'dil Qeynî. Duh. Sa'dul Qeyn, Sa'dul Qeyn. Sa'dul Qeyn, belê. Yanî ev ev hîkaye de bo mesele ye tabî di nava ereba de dibêjin eviya jî heta ji yekî ecem ku hatiye biye mêvanê wan dibên îja gotiye dur bi min re hene dur bi min re hene îja paşê anîne durra nihêrtine tişkî pê re tine biye ku virra kiriye du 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 dur du dur du do yanî du du dur ew bi wî ne way. Duh durîn duh duh do. A du do yanî. Durîn du dur. A du dur du heb dur gotiye îja ew duh durrîn ku gotiye ev ya Se'dul Qeynî yanî weka van şerqîcî merqîcî van evê ku li saz û maz dixwin weka virre yanî ya tiştekî îbaretê ji virra ye yanî ji virra pê ve batil pê ve tiştekî tê tune yanî ya. Durîn ev yanî ku gotiye du dur ew virre Ne ku yanî meqsed jê di do ye pir yanî gelek dur û ku dibê Se'dulxeyn evî mêrikekî jî ew bûye demirçî bûye şûra mûra tûj dikir û perî wî diqediya digot ez diçim ha ku bigota ez diçim ji û herkesî şûrê xwe tiştê xwe bîne balê temîr bike filan bike hinkî pere ji xwe biçêke dizanin ku naçe virra dike ha. A virra dike. Ê ana jî hene dibên kapatıyoruz dibên dikana xwe digirin em dikana xwe digirin ji bûna milet teber alişvêrişê bike hala dikana xwe nagirin. Em ew dikin dibê em sermiyan didin. Kapatıyoruz eynî wisa. Em kapat dikin. Eynî wisa. Ew jî oyînka ticaretê ye. Belê. A min zalike ey batilen ba'de batilin a. Yanî dudurîn Se'dul Qeynî yanî evana di di virrê li pey hev in. Weka vê di. Duhdurreyne ya duhdurrîne? Du durreyn. Du durreyn Seyda bizim ew ke fetê tesniyê. Bi tesniyê wala wala. Li binî ew ê ku bixwaze hîkaya vê vê derbû meselê ew tîbî dibêje hûn karin lê binêrina. Belê. Fein qulte fema me'na sümme rci'î sümme rci'î di pey da bifetlîne yanî ew teexîr çi ye me'na wî? Qultu emerehu bi rec'il beser. Rec'il besere sümme rci'il beser. Erê ya. Yani carkî ku min ferc'il beser di pey re jî ya bi sümmê yanî bisekinin bisekinin car nîka jî bine. Belê. Tamam. Tamam. Evet. Fe in qulte fe ma me'na sümme rci'il besere. Me'na sümme rci'il besere çi ye? Qultu me'nahu Me'nahu bime bi rec'il beseri. Emerehu bi rec'il beseri. Emerehu bi rec'il beseri. Yani tekrar çavê xwe bifetlîne. Ewlî got ferc'il beser, ewlî got ferc'il beser. Sümme emerehu, carneke emrî kir bi en la yeftehe bi ruc'etil ula. La yeqteni'e bi ruc'etil ula. Yani eva ewil tenê îqna nebe. Ve bin nazaratil hemqaî. Yani hema wisa usten. Üstten nêrtinekî tenê yeterlî bira neyê. Ve en Yani yetewaq. Nêrtina hempa yani nêrtina ewil ku tam jî nagire, heqîqetê îdrak nake. Tam teşekkûlî mahiyeta wî çi ye fêm nake. A bira bi vîya îktîfa neke xwe da. Belê. Ve en yeteweqqefe ba'daha û teweqqufê bike ba'daha piştî vê eva. Piştî nezera hempa da bisekine îcarê. A? Bira bira bifikire. O cahil carneka carneka gerçeğin bas. Ve yucimme basarehu ve yucimme basarehu û bira basarê xwe yanî wisa ve yucimme basarehu yanî bira nezara xwe weka ku gemma hespê meriv awa digire bira ew jî nezara xwe bisekinîne li serê. Li ji cemê ya ji gemkirinê ye gem. Yanî bira bisekine heta ku ew betilandina wî, heyirandina wî dixede, carneka îcab e. Sümme awede ve yuawide û di pey de bira. Sümme yuawide ve yuawide bira tekrar bike, tekrar bike, hewde bike, hewde bike. Îla en yuhsere basarehu min tûlil muawedetî heta ku çavê wî rehet bibe. Îla en yuhsere basaruhu. Erê, heta ku çavê wî rehet bibe ji nihêrtina tekrarkirinê û fetilandinê û fetilandinê ku çavê wî rehet bibe. Fe innehu la ya'seru ala şey'in min futurî. Çunkî ew muteli'ê ser herhangî vî çatlaxekî û qelşekî û şeqekî nabe. Belê. Ve leqed zeyyenne s-semâ'ed-dunya bimesâbihe ve cealnâhâ rucûmen liş-şeyatîni ve e'tednâ lehum azâbe s-se'îrî. Muheqeq me asîmana muzeyyen kiriye, asîmanê dunyayê, asîmanê ewil. Bimesâbihe, bi hinkî qendîla, ve cealnâhâ rucûmen liş-şeyatînî. Me van stêrka gerandiye weka recma şeytan dikin. Yanî ku ew wisa tên avêtin ji şeytan re şeytana dişewitînin. Belê. Ve e'tedna lehum ezabe s-se'îr. Yanî cealna, cealna nîrana agirê wan ê ku ji wan dertê rucûmen liş-şeyatîn. Ve e'tedna lehum ezabe s-se'îr û me ji van şeyatîna re jî gerandiye ezabekî ya qîcî. Ed dunya. Ezabekî se'îr ku wan pir diperritîne ew me ji wan re hazir kiriye. Belê. Ve leqed zeyyenne sema'ed dunya, semayê dunya çi ye? El qurba. Dunya mana yanî edna, dunya mana qurba ye. Yanî ê nêz. Nêz çi ye? Liennehu eqrebu semawati ilen nasi. Asîmanê ewil en evê nêzî bal însanan. Ve manaha mana wî ew e es sema'ud dunya minkum. Asîmanê nêzê, asîmanê nêzê we. Asîmanê. Nêzê ji we. Nêzê ji we. Wel mesabîhu es-surcu sîracin yanî çira, ronkayî, lamba, qendîl wesayîr. Sumiyet bî el-kewakîbu çima navê van kewakiba, van yildiza, stêrka hatiye dain gotine qendîl in, çira ne, lamba ne, çima? We nasu sumiyet bî el-kewakîbu yanî pê stêrk hatine navdan. We nasu yuzeyyinûne mesacîdehum. We weduwerehum bi esqabîl mesabîhî. Însan. Wedûrehum, wedûrehum. We, we, wedûre, wedûwerehum ez wina. Dûr, dûr. Wedûrehum. Dare ye dûr û dûr. Tamam cem'e ew e. Însan muzeyyen dikin camiyê xwe û malê xwe bi ewa qulikê van mîsbaha. Yanî wisa ji jor de sankî ana ji te nava malê wisa cîkî wisa qul dikin û otê de qendîlê berdidin û ronkayî çêdikin ne wisa? Wisa dixwaze bêje. E? Têna esasen çawa dikin? Berê şivak hebûn, şivak. Yanî lemba memba datanî şivak mivak kar heta wisa dikirin ha. Ez van vê we şîhabin saqîbin ey mudîun. Ev stêrkanê saqib e yanî mudî e. Bi esqabî, bi esqabî mesabî yanî bi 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 îdaetî ha. Wennasu yuzeyyinune mesacîdehum ve nûrehum bi esqabîl mesabîhî. Saqib bi mana qul e seyda mesela em bêjin berê pace tune bûne. Bi qulê lambaya, qulê dîwara de paca çêdikirin ha. Erê şivaka, şivaka çêdikirin û wisa lamba dikirinê, çira dikirinê, tişta dikirinê bi wan qulikê ku ronkayî jê dertê wan malê xwe û camiya didan ronîkirin, didan muzeyyenkirin. Feqîle hat gotin weleqed zeyyenna seqbe darî. Digon me dîwarê malê ya me tawanê malê muzeyyen kiriye, elletî îctema'tum fîha, ew mala ku hûn li binê wê top bûbûn, me xweşik kiriye bi mesabîhe. Bi çi? Bi mîsbaha. Yanî mana wî çi ye? Ey bi eyî mesabîhîn. Bi îja stêrkê çawan in? La tuwazîya mesabîhukum îdaeten. Yanî ev mîsbahê we, van fenerê we, benzerê wan qet nayên denga wan di ronkayiyê de. We damemna îla zalîke menafî'en uxra, Rebbê alemê dibê, me îlawe kiriye bi bal vê fayda stêrka va ku ronkayî ye, me hinkî menfî'etê din jî kiriye stêrka. Ka ew menfî'etê din ê çi ne? Ew ê Xuda bêje, Inna ce'elnaha rucumen li'adaikum eşşeyatîn. Me vana kiriye ku weka kevirê ku yanî davêjin dişewitînin neyarê we şeytana, ellezîne yuxrîcûnekum minennûrî îlezzulûmatî, wan neyarê we yê ku we ji ronkayiyê dibin bal tarîtiyê va, yanî bal ji ronkayiya heqiyê, ji ronkayiya îslamê dibin bal tarîtiya kufrê va. We tehtedûne biha fi zulûmatîl berrî wel behrî. Eynî zeman hûn rêza rêzaniya we dikin evan stêrka di di tarîtiya ber û behrê de ji we re rêzaniyê dikin. We tehtedûne hûn hîdayet dibin bîha bi van stêrka fi zulûmatîl berrî wel. Yanî hûn riya xwe bi vana zanin. Ê yanî rê rêzaniya we dikin eynî nîne. Rê nîşanî we didin. Qale Qetadetu. Hûn bi wan hîdayet dibin Seyda. Ez zanim. Yanî hûn rê pê nas. Min got. Ya xwe hûn pê. Yanî tu bi kurmancî jî vê îlla gere tu wan têkî fail diye nîne ha. Ew me'na wî tê îfadekirin ah. Qale Qetadetu, Xeleqallahu en-nucume li selasî. Xwedayê Teala stêrka ji bo sê menfîeta xulq kiriye. Zîneten lis-semaî, yek jî zîneta asîmanan e, we rucumen liş-şeyatînî, rejima şeytanan e, we elamatîn yuhteda bîha, û dibin elametê ku meriv bi wan rêya xwe nas dike. Femen teewwele fîha xeyre zalîke, îca hinê teewîl dikin başqa tiştê din jî ji binê van stêrka derdixin. Efendim divê burca. Wekî van ew ka van çi ye vanê. Tu sebir bikî bise bise bise. Felaket çi ya go? Erê ku min tişkî. Burç burç seyda burç. Erê min tişkî kêm hiştê vêje zona. Hinek divên burca seyda aslan e. Divê burca seyda aslan. Minecim minecim lo. Erê tamam ez zona minecim. A jê tişta ku derxin feqet tekellefe. Ev ya xwe zorlamiş dikin mala e mala elîme lehu bîhî. Mala îlme lehu bîhî. Mala îlme lehu bîhî. E yanî zanîn kî tiştekî tune tev texmîn in ha. Yanî em bêjin mesela xurafan e. Ve an Muhammed bin Ka'bîn wellahî ma li ehedin min ehlil erdî fis semaî necm. Gotiye ji ehlê erdê re di asîmana de herangî bi stêrekî, burcekî, tişkî wisa tune. Boş e. Welakînne yebtexûne el kehanet. Evana kahintiyê kahintiyê dixwazin bikin. Em ya çiqas zû ketê. Belê. Ve yettexîdûne en-nucûme illeten. Ve vana stêrka dikin sebeb weka illetekî, behanekî ji bona van tiştê xwe re. Hal hal Xweda ji bona. Ev ya ha ev ya ha ye vana ha ye vana. Dînan berê digot mêrik li Bedlîsê bû got sayîk bû got stêrkî derket got xwediyê malê ji nêvana gomê va got ha. Wela ku tu heta sê meha li vira nemînî ya rave ji xwe derkeve. Wana ciniyê şevê biçûn de ê berf were, ê berfkî pir jî were. Elametê wê jî vê stêrka anêka ye, tu ya xwe xelas dikî, derbas dikî ya derbas nakî. Belê. Û mêrik bi zorê xwe xelas kir û berf ket. Sê meha berf. Belê. Werrucûmû. Hinkî tiştê elametê hinkî tişta hene me em nizanin he wana hinkî zanibûne ha. Belê zilam. Werrucûmû cem'u recmîn. Rucûm cem'a recmê ye. Em recm çi ye wewa masderun summiye bîhî ma yurcemu bîhî îja masder mana îsm mef'ûl e mana îsm faîl e ew tiştê ku pê tê avêtin yanî mana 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 racim e yanî ma yurcemu bîhî Mana ma yurce ê ku recm pê çêbibe ê pê recm çêbibe mana îsm faîl e ne wisa? Mana îsm mef'ûl e ê ku recm çêbibe mana mef'ûl e. A îsm mef'ûl e yanî ev yanî ev ê ku Pê avêtin tê avêtin yani ew kevirê ku tên avêtin a. Belê. Yan wan kevirê ku ji tê stêrka difiritin. Agirê ku tê avêtin ji stêrk. Eh. We mana kewniya muracime li şeyatînî çawa yanî vana muracimin ji bûna şeytana re enne şuhube evan stêrka elletî ten qeddu ku ji hev da wisa perçe dibin li remyil Ten qeddu tê xwarê serê. Tê xwarê li remyil musteriqetî ji bûna avêtina musteriqê ev şeytanê ku diçin ku denga godarî bikin a ji bûna avêtina wan. Aha tenqeddu enne şuhube tenqeddu musteriqetî mînhum ji wan şeytana munfasîletun enne şuhube munfasîletun mîn naril kewakib evan şuhubeyanê vediqetin ji wî agirê van yildiza a mana wî ew e yanî nanê difilitin û tên tên li van şeytana dikin van şeytana ji şûne wê derê ku ji bûna godarî bikin û vanê hanê ku ji wan difilitin wan kevira li wan şeytana dikevin. Yanî ennehum yur. Agirê wan stêrka. Agirê wan stêrka el van şeytana dikevin. Yanî. Agirê wan stêrka ji wan stêrka minfesil dibin tên li şeytana dikevin. Eh. La ennehum yurcemûne bil kewakibî enfusiha. Ne ku bi stêrka bi van stêrkên mezin qompîla tê avêtin li şeytana bikevin. Ew agirê ku perçekî ji wan difilite, a ew tê li van şeytanê ku hatine godariya melayketa bikin a li wan dikeve. Çima? Lienna qarretun fil felekî la ala haliya. Ev kewakib yanî di felekê de, di vê atmosferê de sekinandîne bi halê xwe, yanî tabî sekinandîne ew jî di yûringê xwe de digerin, ama ne ku mena wan stêrkê ewqa devasa, qurase, tên avêtin bar şeytana van nîne, belkî perçinê biçûk ku ji wan diqetin. Ew bûna sana Seyda ku ew bûna ana stêrk qediya bûn ji xwe. Stêrk qediya bûn ana em di binê em di binê wan wan de di binê wan de em mehw bûbûna. We ma zalike illa ke qebesîn yu'xezu min narîn a wekî sotikekî ku ji agir tê girtinê a vana ewqa piçûçik in yanî a. We naru sabîtetun kamîletun la tenqesu û agirê van stêrka jî la tenqesu a agirê van stêrka jî sabit e temam e jê kêmasî çixwe çênabe yanî sotikê piçûçik jê were jê girtinê çi çi kêmasî dikevê belê. Weqîle mineşşeyatînî elmercûmetî men yeqtuluhu eşşîhabu ji van şeytanê ku tê avêtin ji wan re bi van agirê van stêrka tên kuştinê hinik hene we minhum men yuxbelu hinik jê ne ku eqlê wan çerq dibe weqîle me'nahu wece'elnaha zununen we rucumen bilxeybî lişşeyatînil însî we min necamûne. Hinga jî îca maneka, maneka çaxdaş, maneka ew danekî ha. Yanî me van stêrka kiriye weka zen û weka recmen bilxeybî ku dibêjin yan texmîn. Texmîna van şeytanê ji însa ku munecim in. Yanî ku astronot in, ew bi texmîna xeber didin, me qafê wan bi van stêrka li nava hev xistiye. A a mana ku em me van stêrka gerandiye recim ji wan re yanî me qafê wan li nava hev xistiye yanî ev ê wan astronot. Di Kehf sûresî de dibe recmen bîlxeyb ya. Ha belê belê. A ji wê tê ya. Eynen eynen. Ev ê ji manekî qîl e. Remyeten min xeyrî Allah. Belê. We e'tedna lehum ezabe se'îr me ji wan re hazir kiriye ezabekî elemlî ji van şeytana re. Fil axîre di axirê de ba'de ezabil îhraqî bi şuhubî fid dunya. Di dinyayê de piştî ku bi agirê van stêrka dişewitin, Xweda di cehenemê de jî di axiretê de jî ezabê cehenemê ji wan re ezabekî hazir kiriye ew ê bişewitin. Belê. Esabekumullahu xêrên kesî re. Bes e evre geriye vala. Bes e. Haydi esabekumullahu.